Si, por bisa e ta trata un lei ku ta achteraf ta manera di yam'é bekrachtig, lokual plakanan ya kaba ku a wòrdu saká fo'i kartera di pueblo. Anto bo por bisa i tambe ku e ora mester a responsabilisá mas trempan, artíkulo 40, insiso 2 di nos, bo ta bisa, comptabiliteitsverordening ta indiká esei, ku mester parlamento mester duna un machtiging pa gobièrnu por hasi uso di e plakanan aki. Esaki no a tuma lugá i awor ku nos ta bin i e ora e minister mester responsabel pa lokual ku ta pasa. Anto e ora esei tambe ta a base di artíkulo 31, insiso 2 tambe di e mesun un comptabiliteitsverordening. Pero awor ku nos ta haya ku e diferente miembronan di oposishon tur a elogiá gobièrnu, no ta krítiko pa ku nan gobièrnu i a nos a ekspresá nos preokupashon pasobra Raad van Advies den su konseho ta bisa tambe pa ni manda e lei parlamento. Ke men einan bo ta bisa e ta un konseho devastador pa gobièrnu i tòg ta pusha esaki i ta jammer pasobra ku ta trata, bo ta bisa, plaka di pueblo i na momento ku nos a pidi tambe pa nos por haya diferente stukkennan, por ehèmpel di entradanan i e gastunan, e salidanan, dus debenan ku tin tambe i pa nos por haya un overzicht esei, gobièrnu no a duna nos esei, el a bisa si ke ta mand'é awoki, pero nos no a haya bista riba e parti kinan i e ta lamentabel pasobra ku aunke ku bo ta bisa nos tin ku bisa ku ta dor di AVP ku a lanta e fondo aki unda ku awoki ku tur lokual ku a pasa, nos a pasa den covid, nos pueblo por a haya e sosten kinan kaminda ku turismo tòg a wanta kabes ariba awa i por konta ku esaki dor di e fondo aki ku por awor hasi sierto trabounan. E minister den otro banda ta djis sierto proyektonan e ta hasi, traha trapi aki, traha kosnan aya i e no ta traha gericht riba lokual mester logra. Ora ku a hasi e pregunta tambe pa e turismo médiko komo un forma pa asina yuda ku nos personanan awoki ku a introdusi e positieve lijst di medisina, bo por haya ingreso dor di e turismo médiko aki, e ta chuercha ku esaki ta bisa ku ya el a wòrdu introdusi kaba, siendo ku ora ku nos papia ku stakeholders ta bisa ku mester tin akreditashon promé ku por papia, bo ta bisa, seriamente di e, bo ta bisa, e turismo médiko akinan. Anto e ora ta bai den ful un papia den horea di e otro miembronan di parlamento pa asina nan hasi preguntanan. Anto mi ta bisa ku e no tabata un reunion serio pasobra ku achteraf a bin ku esaki i a laga hopi kos pasa kaba i mi ta haya ku e forma tambe di e minister pa intimidá nos pa un dado momento ora bo ta hasi pregunta anto trese padilanti ora ku mi hasi pregunta serio tambe enkuanto di e fraude ku tin di, bo ta bisa, di DVG. Tin diferente otro fraudenan ku a wòrdu menshoná. E ta kore bin tira otro kos den nos direkshon ku nos mes tin fraude. E ta tira e asuntu di Benny Zievinger, siendo ku e mes tambe su famia haya tereno for di esaki. Dus esei nos por a tuma den medio, tuma nota den medionan di komunikashon. Pues nos frakshon e ora no por sostené un, bo ta bisa, un kambio asina aki, un e bekrachtiging aki i e ora nos a vosiferá esaki tambe den lokual ku nos a trese padilanti.